Hello everyone, it's good to be back here. Have a good Sunday and welcome home. And I would like to remind you that our CG, our Connect group, will still be held online. And if you have not done so, please be connected with us. Get your details, get your info on our Instagram page at GMS Singapore. And I would like to remind you that next week is our week of tithe offering. Please prepare our best offering next week. And for today, let's give our offering also to God for His extension in Singapore. And you may do so by scanning the QR code on my left. I would like to lead you in prayer. Dear Father in heaven, thank you for today. You have blessed us. You have blessed us tremendously. And we want to give our offering, Lord, today. And let it be an extension of your work in Singapore, Lord. Thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus, and all God's people say, Amen. Have a blessed Sunday. Orang yang suka memuji akan kuat roh doanya. Orang yang berdoa pasti berakhir memuji. Karena Allah bertata di atas pujian. Siapa memuji, Allah mengatasi hidupnya. The Year of Praise, tahun pujian, menjadi sebuah petualangan yang tiada dua. Menjadi sebuah pelajaran hidup yang langsung dari Kristus. Menjadi sebuah pengalaman yang indah. Waktu kita memuji Tuhan, seluruh kerajaan itu berdiri di sampingmu. Waktu kita memuji, seluruh kerajaan Allah dan kereta-keretanya yang tidak kelihatan berkuda dan berapi-api itu berada di kanan kiri. Semakin fisik kita lemah, roh kita semakin memuji Tuhan. Semakin jasmani kita terbatas, semakin rohani kita tidak boleh dibatasi. Welcome to the Year of Praise and Provision. Mari kita mengizinkan Tuhan merajut rancangan yang belum pernah kita bayangkan. Come on, let's worship God with joyful heart. Hallelujah! Come on, lift your hands. Come on. Here we go. I will sing of your love for me. In my life, you're my everything. Chains are broken, my eyes are open. You're my freedom now. You have called me out from the dark. Now I'm running into your light. You changed my crying into dancing. My lips shall praise you now. Oh, oh, oh. We praise you now. Oh, oh, oh. 1, 2, let's go. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. From praising, praising, from praising you. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. From praising, praising, from praising you. We praise you now. Come on, sing with me. I will sing of your love for me. In my life, you're my everything. Chains are broken, my eyes are open. You're my freedom now. You have called me out from the dark. Now I'm running into your light.
gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. From praising, praising, from praising you. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. From praising, praising, from praising you. Oh, oh, oh. We praise you now. Oh, oh, oh. Haleluya. Dia layak terima segala pujian kita. Ya Allah yang layak ditinggikan. Mari sama-sama tepuk tangan lebih lagi, come on. I praise you forever. I praise you forever. With everything in me, praise the name of Jesus. I praise you forever. I praise you forever. With everything in me, praise the name of Jesus. I praise you forever. I praise you forever. With everything in me, praise the name of Jesus. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. Oh, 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 oh. Praising, from praising you. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. From praising, praising, from praising you. Oh, oh, oh. We praise you now. Oh, oh, oh. Jesus. Mari sama-sama kita bangkit berdiri dengan hati yang bersuka cita. Kita memuji Tuhan. Haleluya. Hurra! Tiada terukur besar kasih setiamu Tuhan. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit. Dalamnya tak dapat ku selami. Kasih setiamu besar selamanya. Kasih setiamu besar selamanya. Hatiku bersyukur, jiwaku memuji, mulutku bersorak memuji Engkau. Yesus, ajaib perbuatanmu, besar anugerahmu, takkan berhenti ku memuji namamu. Tiada terukur besar kasih setiamu Tuhan. Amin. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit. Dalamnya tak dapat ku selami. Kasih setiamu besar selamanya. Kasih setiamu besar selamanya. Say, hatiku bersyukur, jiwaku memuji, mulutku pun bersorak memuji Engkau. Yesus, ajaib perbuatanmu, besar anugerahmu, takkan berhenti ku memuji namamu. Hatiku bersyukur,
jiwaku memuji, mulutku pun bersorak memuji Engkau. Yesus, ajaib perbuatanmu, besar anugerahmu, takkan berhenti ku memuji namamu. Haleluya. Kita percaya kasih Tuhan nyata di tengah-tengah setiap kita. Amin. So dimanapun kita berada, kita mau menari bagi Tuhan. Haleluya. Sama-sama ikuti gerakan kita ya. 1, 2, 3, go. Semuanya. Lebih lagi. Hatiku bersyukur, jiwaku memuji, mulutku pun bersorak memuji Engkau. Yesus, ajaib perbuatanmu, besar anugerahmu, takkan berhenti ku memuji namamu. Tiada terukur besar kasih setiamu Tuhan. Puji Tuhan lebih lagi, come on. Panjang dan lebarnya melebihi lautan, jauh tinggi mengatasi langit, dalamnya tak dapat ku selami. Kasih setiamu besar selamanya, kasih setiamu besar selamanya. Haleluya. Yes, Lord. Saat tak ada harapan, Kau datang beriku harapan. Yesus, Kau jawaban hidupku. Saat tak ada tujuan, Kau datang tunjukkan ku jalan, tunjukkan ku jalan. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Saat tak ada harapan, Kau datang beriku harapan. Yesus, Kau jawaban hidupku. Saat tak ada tujuan, Kau datang tunjukkan ku jalan, tunjukkan ku jalan. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih
buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Mari sambil mengangkat kedua tangan kita nyanyikan. Hidupmu jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus buat kasih-Mu yang tercurah, yang Kau sediakan bagi hidupku. Terima kasih Tuhan, Kau sungguh baik, Kau sungguh baik. Hidia kiara bayala bayara base, we worship you. Kami mengasihimu, kami mengasihimu. Haleluya, haleluya. Kau Allah yang setia, Kau Allah yang selalu ada bagi setiap kami yang mencari, yang membutuhkan, yang mengandalkan Engkau. Marilah datang kepadanya, engkau yang berbeban berat, datanglah kepadanya, hampiri Dia. Tuhan sedang mencurahkan kasih-Nya, Tuhan sedang menyatakan kasih-Nya. Dia Bapa yang baik, Dia Allah yang setia. Hidia kiala bayara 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 base, hidia kiala bayara base. Kaulah yang Tuhan. Sembah Dia lebih lagi. Hidia kiara bayara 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 bah. Sikara bayara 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 bah. Datanglah kepadanya dengan hati yang bersyukur. Hidia kiara bayara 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 base. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Haleluya, haleluya Lord.
still your love will remain. Jesus, I love you. Oh, Jesus, I love you. Jesus, I love you. Hear the cry of my heart. Know every word is true. Jesus, I love you. We thank you, Lord. Thanks for your stubborn love for me. Just grace and mercy I see. Just grace and mercy that I see. From my heart comes a simple song. With desire I will sing. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Though the seasons may change, still your love will remain. Jesus, I love you. Say, Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you, God. Jesus, I love you. Hear the cry of my heart. Know every word is true. Jesus, I love you. More and more, sing Jesus. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Though the seasons may change, still your love will remain.
Terima Thank you, kasih ya God. Tuhan, kami We ada come back kembali here di in your dalam presence. hadirat-Mu. We Kami pray, berdoa, we kami believe percaya di in dalam your presence hadirat-Mu there is ada abundance of joy sukacita yang that covers memagari us. kami. There are Ada peace damai that is sejahtera yang beyond melampaui our segala akal dan thoughts, pikiran. Ada beyond what we kuasa can think Allah of. yang There are melindungi the dan power melingkupi of kami. God that Sehingga covers us apapun yang so kami that no hadapi, matter what we kami face right now, percaya we kami believe bisa we can tetap be able to bersyukur, give kami thanks tetap still. bisa We damai can feel sejahtera. your Kami tahu kami peace berjalan because dengan we know Tuhan. we walk with Tuhan, you. apapun And we keadaan know kami, whatever we selama face, Engkau as ada long as bersama, maka you are perahu with kami us, pasti akan our tenang boat dan will remain tidak calm. We akan won't be tenggelam, dan shaken. kami We pun won't be aman sinking bersama because we are denganmu. safe with Tuhan you. Yesus, kami datang God, we pada hari come in ini your presence membawa today. seluruh We hati bring our kami heart. betapa You see haus dan how lapar dan hungry and rindunya thirsty kami we akan are firman-Mu. for your word. Kami We're kepengen, kami longing rindu to mendengar listen to your word. suara-Mu, dan kami And we mau want to walk berjalan makin closer erat to you, denganmu, makin melekat kepadamu, nearer to berjalan you. makin dekat, We want makin to intim, be dan more berjalan makin intimate maju with dalam you. kehendak, serta And we want to mencapai achieve semua all the yang Tuhan things that you have sediakan, prepared visi, for us, mimpi, goal, all the apapun vision, yang Tuhan mission, sediakan dreams bagi that you have kami. prepared for Terima us. kasih Bapa. Thank you, Engkau God. mengurapi You hamba-Mu, anoint Engkau your mengurapi servant. seluruh keluargaku dimanapun You mereka berada also hari ini, anoint all yang my bergabung di family dalam wherever ibadah they are online. right Tuhan now. Allah juga yang Those who are joining beracara. Di online, dalam nama God Tuhan will Yesus also kami berdoa, touch them. kami In the siap name of diberkati dan Jesus, we diubahkan pray oleh we firman-Mu. are ready to be Haleluya, blessed and be sama-sama transformed katakan with your word. Hallelujah. amin. Together we say it. Amin. Amen. Shalom Bapak Ibu Saudara Amen. sekalian, dimanapun Shalom, Anda berada, my brother and baik sister, jemaat yang wherever hari ini you ada di are. Singapura, di Oh, Hong my Kong, CG Hong Kong, congregation, those who are di in Sabah, Singapore, or even Sarawak, in Johor Hong Bahru, Kong, di Sabah, CG di Kambodia, Sarawak, dan tempat-tempat yang lain, termasuk and juga also in rekan-rekan Cambodia Indonesia and mungkin other yang bergabung di places, dalam ibadah kali ini. including Dan my saya people bisa in Indonesia merasakan maybe who is ada joining us. sukacita Today, besar I can di antara feel kita that waktu there kita is a great menyanyi, joy memuji Tuhan, in the midst of dan us as saya we tahu hati Anda worship, sudah siap as we untuk praise ditaburi oleh God, and firman-Nya. I Sedang bisa know berbagi your heart is kebenaran ready kembali kepada to Anda. be Oke? Anda siap? to be sown Mari with kita the word buka of God. bersama Are you ready? di Let's dalam together we Alkitab open kita, Yohanes in our pasal yang Bible, ke-15 Book ayat of pertama John, sampai dengan ayat chapter yang ke-8. 15, Judul khotbah verse saya 1 kali ini adalah until Abide 8. in My Him. title today Tinggal di is dalamnya Abide in Him. atau melekat kepadanya. Abide in Oke? Him or stick to Mari Him. buka Yohanes Okay? pasal 15 ayat yang pertama Let's open sampai Book of dengan John, ayat yang chapter ke-8. 15, Anda sudah verse temukan di 1 dalam Alkitab to 8. Anda. Mari Have kita you found baca it in your dengan Bible? suara yang keras. Let's read Orang-orang yang together antusias, haus dan with a lapar loud akan firman voice, Tuhan. those Demikian children who firman are Tuhan, 1, enthusiastic to 2, listen to the 3. word of God. Akulah 1, pokok 2, anggur yang 3. benar, I am the dan true vine, Bapakulah and my Father pengusahanya. is the Setiap vine ranting dresser. padaku yang tidak Every berbuah, branch in me that does dipotongnya, not dan bear setiap fruit, He ranting takes yang away, and berbuah, every branch that does bear dibersihkannya, fruit, He supaya ia prunes, lebih that it banyak may berbuah. bear more Kamu fruit. memang sudah bersih Already you karena are firman yang clean telah because of kukatakan the word that kepadamu. I've spoken to you. Tinggallah di Abide dalamku, in me, dan and aku di I dalam in kamu. you. As Sama the branch seperti cannot ranting bear tidak dapat fruit by berbuah dari itself dirinya sendiri unless it kalau ia abides tidak in the tinggal vine, pada pokok anggur, neither can demikian you juga kamu tidak unless you berbuah abide kalau in kamu me. tidak tinggal di dalam aku. I am the Akulah vine, pokok anggur, you are the dan branches. kamulah ranting-rantingnya. Whoever Barang siapa abides tinggal in di me, dalam aku and dan I aku in di dalam him, dia, he ia it is berbuah that banyak. bears much fruit. Sebab di For luar apart aku, from me, kamu you tidak can dapat do nothing. berbuat apa-apa. Barang siapa tidak tinggal di dalam If aku, anyone ia does not dibuang abide in me, keluar he is seperti thrown away ranting like a dan branch menjadi and kering, withers, kemudian ia and dikumpulkan the orang branches dan are gathered, dicampakkan ke thrown into dalam the api, fire, and lalu burned. dibakar. Ayat 7, Verse jikalau 7, kamu tinggal if di you dalam abide aku in dan me, and firmanku my tinggal words di dalam abide kamu, in you, mintalah apa ask whatever saja you wish, yang kamu and it will kehendaki. be given to you. Amin. Suka ini Wow. ayat ini ya. Anda Amen. senang, saya juga senang. You like this verse, Mintalah right? apa You like saja it? I also yang like kamu it. kehendaki, dan Ask kamu whatever akan you wish, and it will be done for menerimanya. you. Dalam hal inilah Bapakku By dipermuliakan, this my yaitu Father is jika glorified, kamu that berbuah you bear banyak, much fruit, dan dengan and so demikian prove kamu to be adalah my disciples. murid-muridku. Bapak Ibu Saudara sekalian, saya Brother and percaya sisters, ayat-ayat ini I believe sangat these familiar kepada Anda verses are semuanya. quite familiar to you all. Dan saya pikir dari kecil kita I juga think since pernah we are menyanyikan young, lagu we ini. ever sing Yesus this song. pokok dan kitalah Jesus is the carangnya, vine, we are tinggallah the di branches, dalamnya. abide in Him. Oke. Lalu ada Okay, versi and then yang there is lain another lagi, version, intinya but the adalah point Yesus is basically
basically, dan kita cara Jesus is the vine and we are the Yesus branches. pokok, Jesus kita is the vine and we are the carangnya, branch. tinggallah di So abide in the dalamnya. vine. Jadi So ayat this ini verse is sebenarnya sangat quite familiar di telinga familiar kita. to Bahwa kita us ini carang Indonesian.
Tuhan itu that adalah pokoknya. He is the vine, we Tapi are the kalau Anda branches. pelajari juga But bahwa if di you Alkitab ada study banyak sekali carefully, there are a lot perumpamaan-perumpamaan of yang dipergunakan metaphor oleh that used Tuhan, by God, oleh Alkitab, written in the menceritakan bahwa Bible, kehidupan that bangsa the life of Israel, kehidupan Israelites, orang the percaya, life of the Anda dan believers, you saya and atau me, jemaat itu congregations, diperumpamakan like seperti trees, pohon, like seperti plants, tanaman, like seperti the kebun field of the trees buah-buahan, of oke? fruits, where the root will extend Akar-akarnya its akan stem to the merambat, stream kemudian of dia akan water, bertumbuh and it subur, will bear much kemudian fruit. menghasilkan So buah. all Jadi talks about semua the menceritakan tentang spiritual life bagaimana kehidupan has to be rohani itu rooted, digambarkan grow. harus berakar, It has a bertumbuh, very menjadi strong batang yang stems kuat, lalu menjadi and bear lebat, much dan fruits. juga tentunya Okay? menghasilkan buah-buahan. Oke? Dan itu menceritakan tentang kehidupan kita. Nah, tetapi di dalam So it ayat yang talks kita about baca our ini life too. sangat jelas, But in the bukan verse we hanya read just now, bercerita it's not tentang only talk kita about sebagai tanda us petik diperumpamakan as- sebagai tanaman, as tetapi like a di sini plant, adalah sebuah but pohon here anggur. it Dan talks about kita the adalah vineyard. carangnya, Yesus adalah Jesus is the pokok. vine, we are the branch. Kita adalah carang dan Yesus Jesus is adalah the pokok. Di true dalam vine, ayat ini, Jesus Yesus the adalah main pokok anggur vine, yang benar. while we Yesus are the adalah branches. batang utamanya dan kita And semua ini adalah In the carang-carangnya. verses we read just Dan now, di dalam we ayat can dan see the perikop yang emphasis kita there baca, Anda bisa that it's not menemukan about sebuah Jesus penekanan being di a situ vine bahwa only and we are the branches, bukan hanya but the Yesus sebagai emphasis pokok is anggur yang that benar, the branch kita has to adalah be ranting-rantingnya, has to abide dan in his kita akan vine, then berbuah, only it can tetapi bear much ranting itu fruits. perlu melekat The branch atau will get terhubung nutrition when it abide in the pada vine. So the batangnya. main story of these Sehingga verses, batang of course, itu is terus about bisa Jesus because menyalurkan it starts nutrisi, from ranting Jesus itu terus that melekat is the dan true vine. bisa berbuah. Jesus in Sehingga our yang life utama has to adalah be the dalam most cerita ini important thing. sebenarnya pokok Because bahasan when the utamanya branches is not adalah abide tentu in the tentang Yesus, true karena vine, then dimulai it won't bear Yesus much fruit. adalah pokok So Jesus anggur has to yang be the benar. center in our life. Yesus di dalam Jesus kehidupan kita has to be harus the menjadi source yang of everything utama. that we need. Karena memang If we need dialah wisdom, yang utama then bagi Jesus is our wisdom. ranting-ranting itu. Karena kalau ranting itu tidak pada If we pokok need anggur yang help, benar, then maka remember ranting itu that akan Jesus kering, is the tidak source berbuah. of our help. Jadi Yesus harus menjadi When we center need di dalam hidup strength kita. or way Yesus out, harus then menjadi Jesus is the source of sumber our segala strength, yang kita and He perlukan. is the way Jika kita out. perlu hikmat, And the way maka that Yesuslah Jesus gave sumber is dari not hikmat itu. always aligned Jika to kita what we perlu think, pertolongan, but ingatlah Jesus bahwa is the Yesuslah source sumber of pertolongan answers itu. to our Jika kita prayers. perlu kekuatan, jalan keluar, maka Yesuslah sumber kekuatan dan jalan keluar. Dan jalan keluar yang Kristus berikan tidak seperti yang And He selalu always kita pikirkan. answers right on time. Yesuslah yang And it's menjadi not necessarily sumber according to the jawaban time doa that we untuk think seruan of. hati kita. He's the source of Dan Dia everything. menjawab He tepat is pada the waktunya, most tidak important thing harus in our life. seperti There is waktu no yang other kita God in perkirakan. our life. Only Dialah sumber Jesus segalanya. is Dialah our yang true vine. menjadi Only terutama. Him is Tidak our ada true Allah vine where lain we di are dalam abide kehidupan in. kita. He Hanya is the source Yesuslah and the pokok most kita. important Hanya thing to the Dialah branch. He's batang everything in utama our kita. life. Hanya His Dialah plan menjadi is definitely a sumber good dan plan. yang paling His utama. plan may Dialah not be according to what segala-galanya we di dalam think hidup of kita. or what we plan of, Rencananya but in His pasti plan adalah rencana there yang must baik. be a Rencananya peace tidak that is seperti yang kita always duga atau kita equip pikirkan us atau as we kita walk plankan, in tapi His di dalam plan. rencananya pasti selalu ada damai sejahtera yang menuntun kita pada kesempurnaan kehendaknya. Jesus Yesus is menjadi the true pokok vine. anggur Is the yang most utama, important yang thing. terutama. He is a Pokok true anggur yang vine. benar. Is also Juga talking bicara about soal Jesus itu is enough cukup for us. bagiku. Only one Satu Jesus is Yesus enough itu for us cukup because bagiku. everything Karena else, semuanya, as we jika kita seek first, sungguh-sungguh memperhatikan as we dan love mencintainya, Him more, kebenaran, maka and semuanya everything akan else will be added unto it. ditambahkan. Sehingga sebenarnya bagi kita That is why we cukuplah can say Yesus Jesus di is dalam hidup enough ini. in our life. Katakan Says amen. Katakan Says amen. again Yang amen. bangga Those who are punya proud to Yesus have sebagai Jesus center as the hidupnya, center of sebagai their pusat life, hidupnya, that is the sumber source, terutama the most important segalanya thing dan of cukup. Mari everything kasih their tepuk life. tangan Let's yang give meriah Him buat a Tuhan kita. 1, clap 2, of 3, dimanapun offerings. Anda berada. Let's Haleluya, wherever you haleluya, are, just haleluya. give a clap offerings. Puji Tuhan. Hallelujah, Nah, praise the di Lord. dalam perikop In ini this dikatakan Yesus adalah verses pokoknya says dan about kita ini Jesus is adalah the true vine ranting and we are the atau branches. carang-carangnya, We are the branches. We are the ranting-rantingnya. branches. Ayat yang 8 In dikatakan verse dalam 8 hal it says, inilah Bapakku by this my dipermuliakan, Father is yaitu jika glorified, kamu that you berbuah bear banyak, much fruit, dengan demikian and so kamu prove to adalah be my murid-muridku. disciples.
ternyata Apparently, ranting itu the memang branch harus is meant to berbuah bear much fruit, supaya so kita ini that dikenal we sebagai are proven or we are murid-murid known Kristus. as His disciple, to Supaya Christ's disciple, orang-orang so bisa that melihat people will be buah able to see itu, the fruits, the perbuatan good baik kita, deeds, dan and memuliakan then Bapa di praising the sorga. name of God in Ranting heaven. pasti harus Branch berbuah. will Dan definitely buah-buah bear di sini fruit. dikatakan, And the saya fruits catat di sini, here, as I buah-buah di write sini here, adalah the fruits bicara here is juga talking tentang about our karakter. characters, Karena the perubahan life hidup yang terjadi di transformations that dalam hidup happen in our kita. life. Ada There are kasih, love, ada there are peace, sukacita, there are ada damai joy, sejahtera, ada there are kemurahan, kelemah lembutan, kindness, penguasaan diri, dan sebagainya. self-control, and so on. Karakternya berubah. Characters basically Karena ketika kita transform. mendekat As we kepada draw Allah near yang to kasih, God that is maka love, kasihnya then His akan love will mengalir flow dalam to hidup our kita. life. Ketika kita As we mendekat draw kepada near to Allah Him, yang to begitu God that is sabar so dan patient mengasihi, and maka love us so kehidupan kita much, juga akan then our life diubahkan automatically is menjadi sabar transformed to be sedemikian rupa. patient Ketika and kita bear mendekat fruits. kepada As we Allah draw yang penuh near dengan to God that is full kemurahan, of kindness, always mengampuni, forgive, menerima, always give maka Tuhan juga acceptance, akan memampukan then kita God is karena also kita kan enabling us nempel. to Sehingga forgive apa yang others. menjadi Because nutrisi, apa as yang we menjadi abide in DNA, Him, apa yang whatever the disalurkan nutrition, pasti the akan ke sana. DNA from the vine Ketika will kita flow through menanam the branch. pohon benih yang As manis we buahnya, sow buahnya seeds, mungkin then kemungkinan the kecil fruits sekali yang is tumbuh adalah unlikely yang to be hasilnya adalah sour buah or yang different asam. than the seeds. Karena semua Because yang ada di whatever dalam DNA the batang DNA itu in the seeds pasti akan or mengalir in sampai ke the ranting dan ke vine, buahnya. it will flow Sehingga through pasti the akan branches, berubah hidup ini. such that it Sehingga will waktu kita transform menempel, you. maka hidup ini akan As we berbuah. abide in the Karakter-karakter. vine, then Saya the tulis di fruits, sini the buah-buah dari characters will kehidupan also kita juga transform. bicara tentang pertobatan The dan fruits here is also keselamatan talking orang-orang. about Karena the tidak bisa lepas salvation dari of amanat agung transformation Yesus of bahwa others pergi surrounding dan us. jadikanlah semua Because bangsa muridku. in Dan Jesus' baptislah commandment mereka is di also dalam talking nama about Bapa, go Putra, dan Roh Kudus, dan disciples my ajarilah people mereka and tentang baptize apa yang them, telah kuajarkan teach dan them to kuteruskan obey just kepadamu. like how I Maka teach you, teach semakin kita them. bertumbuh dalam As we pengenalan grow kasih akan in the Kristus, knowledge, pasti kita understanding akan the love of mengasihi Jesus, jiwa-jiwa. it's Pasti automatic kita akan that we will merindukan love pertobatan. others Minimal too. We will keluarga longing kita, for the satu salvation orang of people percaya around seisi us, rumah at least diselamatkan. our family, which is Juga the tentunya closest community around sahabat-sahabat us. kita. Karena Likewise, mereka our melihat friends, our perubahan best dalam friend, our hidup close ini, friend, lalu dari situlah because kasih Kristus mengalir love of dan Christ menjamah flows dan to us, orang-orang and we diubahkan. are Tapi saya longing juga for katakan others to bahwa be saved buah-buah too, di to sini experience the bukan same. hanya karakter, And the fruits here juga is not bukan hanya only talking about pertobatan, our tapi saya bisa character mengartikan or repentance sebagai of others, but it's berkat-berkat yang also, I can mengikuti say, is langkah talking kaki about kita. the blessing that follows the Apakah steps itu of us as pemakaian believer. Tuhan, It apakah can be itu in a form keharmonisan of rumah tangga, apakah itu karir God, dan how God used promosi, us with sehingga promotion kita in our juga bisa careers, in our menceritakan family, tentang kebaikan Tuhan dari such that sisi we will be rumah able to tangga, testify dari His sisi goodness hubungan harmonis, from the dari point sisi of view of pernikahan, our dari marriage, sisi from the point pekerjaan, of dari view sisi of our menghadapi careers, tantangan tapi berkemenangan, from the point of dari view sisi on how we breakthrough yang face our Tuhan sediakan, challenges, dari sisi the breakthrough that He promosi-promosi provides ilahi yang terjadi dalam hidup for kita. our Karena di dalam struggles. ayat yang ke-7 Because in dikatakan the begini, verse 7 it mintalah says, apa saja yang kamu ask kehendaki whatever dan you kamu wish and it akan will be done for you. menerimanya. Wow, wow, Orang wow. yang carang yang menempel That's pada pokok how the anggur branch, itu how diumpamakan orang what yang hidup happened dalam when it firman, sticks firman to the hidup vine, dalamnya, when dia the mengerti, word of dia God truly berdoa, lives dia in him, apa when yang dia it minta sama when he Tuhan, prays, Tuhan whatever he berikan. desires, and God Sehingga will kehidupan orang ini grant his berbuah wish, begitu such that the lebat. life of this person really Luar bear biasa. much fruit. Wow, Nah, amazing. tetapi Bapak Ibu Saudara sekalian, But my brother and sisters, buah yang the fruits that dihasilkan is itu produced sebenarnya adalah actually efek. is a result, is an Karena effect, ranting itu tidak because mengusahakan. it's not from the Jadi, effort, semua something buah-buah that is itu earned adalah by efek. the branch. So the fruits Tetapi itself dari is ayat like yang the kita baca, effect, kita the harus result of some. memperhatikan panggilan utama kita So we have to pay attention sebagai to seorang our ranting main calling atau carang. as Yesus a pokok, branch. kita carangnya. Jesus is the true vine and we are the branch. So abide in Him, abide in the vine, tinggallah di dalamnya, abide in Him, pastilah berbuah. and definitely will bear much Jadi fruit. seolah-olah kamu tidak As if perlu you don't mengusahakan have buah to itu. Tapi make panggilan so much utama kalau effort kita to bear perhatikan fruit. dari ayat 1 If you sampai pay dengan attention ayat to yang verse ke-8, 1 to 8, panggilan the utama main dari calling seorang of a ranting atau branch sebuah ranting adalah is to abide, adalah abide, tinggal,
adalah is to live, to nempel pada stick pokok anggurnya. to the Coba true Anda vine. perhatikan lagi dari Pay ayat attention 1 sampai ayat carefully yang from ke-8. verse Lihat ya. 1 to Akulah 8. pokok anggur yang I benar am dan the true Bapakkulah vine, pengusahanya. and my Setiap Father ranting is the padaku vine yang tidak dresser. berbuah Every dipotongnya, branch dan in me setiap that ranting does yang not bear berbuah fruit, he takes away, dibersihkannya, and every branch supaya that ia does lebih bear banyak fruit, berbuah. he prunes, 3. that it may Kamu bear memang more sudah fruit. bersih karena firman Already yang you are telah clean kukatakan. because of Lihat the ayat word yang that keempat. I have spoken to you. Tinggallah See di verse dalam 4. aku, Abide in dan me, and aku I di in dalam you. kamu. Itu ayat That's yang verse keempat. 4. Anda lihat ayat And you selanjutnya, see ayat the yang next kelima. verse, Akulah pokok verse anggur 5. dan kamulah I am the ranting-rantingnya. vine, you Barang are the siapa branches. Whoever tinggal di abides in dalam me aku, and I in atau him, ranting itu melekat kepada pokok anggur yang he, benar, or when the diam di branch dalam dia, aku abide diam in di the dalam true dia, vine, ia I berbuah am in banyak. him. He Kalau is that bears rantingnya much itu fruit. nempel, maka So dia when the berbuah branch banyak. Lihat ayat abide yang in the ke-6. true vine, he Barang will bear siapa much fruit. tidak See tinggal verse di 6. dalam aku, If anyone does ia not abide dibuang in me, keluar he is seperti thrown away like a ranting branch dan menjadi and kering. withers. Gitu. Jadi kalau kamu tidak So, melekat pada if pokok you don't anggur itu, maka abide kamu to the akan jadi true kering. vine, then you Lalu will ayat yang ke-7 withers. dikatakan, jikalau kamu And then tinggal verse di 7 dalam it says, aku if dan you abide in me firmanku tinggal and di my dalam kamu, words jikalau kamu abide in tinggal di you, dalam aku dan if you firmanku, abide in me sekali and my lagi. Jadi words kalau Anda abide baca di in dalam you, ayat one 1 more sampai time. dengan ayat So yang if you read ke-8, verse Bapak 1 Ibu to Saudara verse sekalian, 8, kita bisa menemukan brothers and ternyata sisters, panggilan you utamanya can itu find bukanlah that berbuah. the Sekali main lagi, seperti calling tadi of saya a katakan, branch is buah not itu bearing adalah fruit, like what hasilnya. I said just now. Tetapi The panggilan fruits utama is the kita result. adalah But the main calling of the melekat. branch is to abide. Melekat. To Tinggal, abide. abide in him. Tinggal di dalamnya. Abide in him. Menetap di dalamnya. To abide in him. Nempel dengan dia. Tersambung stick dengan with pokok him. anggur To be yang connected benar with our true itu. vine. Itulah panggilan utamanya. Itulah panggilan. That is the main tetapi calling. menarik loh. That is our main Kenapa Tuhan calling. berkata But it's ranting itu harus interesting tinggal why menempel God pada says pokok anggur, that the tinggal di branch dalamku, have tinggal di to dalamku. abide Kenapa in the begitu ya? true vine. Pasti ada Abide in maksudnya. me. Waktu saya merenungkan bagian There must be ini, a saya point. mendapati There must be Bapak Ibu Saudara sekalian something. ada tiga I hal find utama. that Kenapa there are kok Tuhan three itu main terus berkata things bahwa carang itu harus nempel, harus why tinggal di Jesus dalamku, kept harus on tinggal di saying dalamku, harus why melekat. the branch Oke? why Lihat the ayat branch yang have to kedua. stick Coba abide lihat ayat in the yang true kedua. vine. Let's look Keluarkan at the ayat yang verse 2. kedua, firman Tuhan berkata demikian. Ayat yang The kedua, second verse it says, firman-Nya berkata, setiap ranting His padaku word yang says, tidak berbuah, every branch in me that dipotongnya, does dan not bear setiap fruit, ranting he yang takes berbuah, away, and every branch that dibersihkannya, does supaya bear ia fruit, he lebih prunes, banyak that it may bear more berbuah. fruit. Kenapa Tuhan berkata ranting itu tetap harus menempel Why dan God melekat pada says pokok anggurnya, the atau branch carang have itu to harus continue to harus melekat? abide Karena yang and stick pertama, to the true vine? sebagai carang Because first, itu pasti akan as a branch, dibersihkan. Pasti there must ada be bagian-bagian yang point dipotong. where it is being Baik itu pruned. daunnya, There will be mungkin part ada that has to ranting be cut kecilnya. off. It can Pasti be ada the leaves, bagian-bagian yang dipotong, or maybe like the dibersihkan. small things. Sehingga saya Basically, there menulis di must be sini parts adalah that setiap have to ranting be padaku tidak cleaned, berbuah that dipotongnya, has dan to be setiap ranting pruned. yang berbuah So I write dibersihkannya. here, Saya tulis di every sini bahwa branch that setiap does not bear fruit, kehidupan it will be cut pasti off. akan mengalami So in proses. every life, Sehingga there kalau will be a kita tidak process, melekat kepada Tuhan, maka such that proses-proses itu tidak when we akan don't membawa kita menjadi abide matang. in the true vine, Justru during the kita process, berpikir it won't bahwa it masalah won't ini make kenapa us datang begitu-betu, mature, proses ini kenapa Tuhan izinkan, but sehingga instead rasanya it kayak will kita make nggak us sanggup dan question why God seolah-olah allow this kayak process. kejam dan It's as berpikir if we untuk, are so ini fed up with tidak it, baik keadaannya. and it feels like we Alkitab want to berkata, say kalau God kamu is berbuah, not makin good. This dibersihkan. situation is really Kalau bad kamu for tidak us. berbuah, kamu But akan dipotong. Supaya apa? when you are Tujuannya pruned, supaya kehidupanmu you know here tetap that you will harus bear menghasilkan more buah. fruit, so Tapi that your sebenarnya life menghasilkan buah bukan continue karena to usahamu, bear fruit in tapi no karena matter kamu what. melekat. Dan But ketika kamu actually melekat, bear kamu more berbuah. fruit Tapi is sebelum not kamu your berbuah, effort. maka harus dibersihkan. It's just about you Harus abide in the dilatihkan, true vine, harus then you will bear diproses, fruits. harus dibentuk. Dan And jika you Anda have to still tidak go through the menempel process pada of pokok pruning. anggur, tidak akan kuat menghadapinya. Tapi So kalau if Anda you don't menempel pada abide pokok in anggur the itu, Anda vine, bayangkan you may ketika not be itu able to survive dirapikan, against ketika this itu dibersihkan, process seolah-olah of pruning. seperti ada yang terpotong, bukan? Seperti When ada the yang branch is disingkirkan. being Tapi karena pruned, Anda as menempel if it pada is being pokok cut anggur, off, right? maka pasti akan tumbuh As if lagi, something
everything is tunas yang being taken baru, away from you. akan tumbuh lagi But daun as yang the baru,
branch stick to its vine, there will be more fruits, the new fruits will come, new leaves will grow, and you bear more and more fruits because the nutrition keeps on flowing to the branch. The nutrition will be focused to bear fruits, and for that, you have to continue to abide in Him. There will be a process. There will be desires of the flesh that you have to be cut off, have to be pruned. Because maybe for now you think that your life has been good for now, but for our growth, there has to be something that has to be pruned, that has to be cleaned, such that you will grow maturer. There will be desires of the flesh, for example, that has to be cut off, that will be cleaned. For example, throughout the process, you are distracted with this and that desires. Maybe you are so tired, and then you become so emotional, so that you have to make you go through something. As you grow, maybe when you go through ministry, and then suddenly your friends in the ministry, from your leader or someone around us, maybe like your colleagues in your workplace, in your school, wherever you are, maybe there will be some conflicts, because iron sharpens iron. God may use these people to basically shape you, but as long as you abide to the true vine, all this process will not make you torn apart, but it's just to make you bear even more fruit, to make you be more mature, to forgive others. Maybe you are able to forgive others, but as He wants to expand your capacity, maybe you have to meet some people that eventually disappoints you, that doesn't meet your expectation. So God will remind you again, let's forgive one more time, forgive them. Maybe you say, Pastor, it's very difficult to forgive him. One point, it's not easy really. But for that, God wants to shape you. For that, God wants to prune you. So the forgiveness that comes from your heart, even greater. There are times that we cannot avoid to meet people that disappoints us. So that you know, at that point of time, He wants to expand the capacity to forgive, expand your ability to show kindness, as we obey, as we share our blessings to others. At one point, God may make you meet someone who says, bless this kind of people. And that point of time, we will learn to expand our capacity to be more kind to this kind of people. Or maybe we meet people who God says, you have to be kind, patient for those who betrays us. That's why God says the branch have to abide in the vine, because the branch have to be pruned. There will be process which the branch have to go through, have to be cleaned to bear more fruit. Second point, pay attention to verse 6. The word of God says, if anyone does not abide in me, he is thrown away like a branch and withers, and the branches are gathered, thrown into the fire, and burned. Nah, saya tulis poin ayat yang ke-6 ini poin yang kedua. I write this as the second point, why the branch has to abide in the vine, because sebagai carang, ketika carang pohon itu subur, maka carang-carangnya pun akan berdaun lebat karena subur. Then the branch will bear a lot of fruit. Then there will be fruits and fruits, daun-daunnya karena because it continues to grow fruits.
as pohon it itu grows a akan lot of menghalangi leaves and banyak fruits, angin. then it will Kalau also angin bertiup automatically dengan blocks keras, a lot of karena wind. daunnya banyak ya pasti akan And you tekanannya see, lebih banyak. as Sehingga saya the tulis di tree sini, kenapa grows kok carang itu higher harus with menempel? lot Karena more carang leaves, itu then dalam it, proses it will face pertumbuhannya, a lot of dalam storms. It will proses face more kehidupannya winds. pasti So akan in menghadapi the cities, for tantangan example, dan you can see tekanan. where the tree grows Anda a lot lihat of ketika leaves kita datang already, musim a hujan lot of atau musim branches. angin, Then the cleaner maka or the kota government kita will atau negara usually kita ask the atau people wilayah to kita cut off tinggal some of pasti the akan branches. sibuk untuk mulai They could merapikan be like dahan-dahan pruning the dari branches. pohon-pohon They yang will ada cut off sepanjang some jalan leaves, atau yang ada but di basically pemukiman. they will do something to Lalu trim semua the sudah mulai trees. dicek apakah batang You see, ini as the kuat tree dengan grows bigger, apakah sudah grows mulai higher lapuk with a atau lot tahan of atau enggak. Tapi pasti branches and daun-daunnya a lot dikurangi. of Kenapa? leaves, Karena it semakin gives a bigger lebat dia, influence. maka For example, as the tantangan, wind blows, angin, the kind of badai pressure that the pasti akan tree will semakin give dirasakan. as it moves Ketika each tanaman branches itu is masih bigger. kecil, The maka wind that mungkin we hanya feels merasakan under sedikit the tree angin. will be Tapi bigger ketika as well. tanaman itu mulai Unlike when tambah it's besar, still a maka small makin tree, a banyak small angin yang plant, menerpa. as the Ketika wind makin blows to its lebat small daunnya plant, dan we buahnya, might not maka even makin feel banyak anything angin, as makin it's tinggi dia just a makin tiny banyak plant. angin. But Semakin as the subur, semakin plant lebat, grows semakin besar, bigger, there will semakin be a banyak lot of tantangannya. winds, and Pohon then there besar, will be a pohon lot of rimbun juga branches. banyak There will be a lot tantangannya dengan of fruits. angin, dengan Then the hujan, more juga winds penuh that dengan it will tantangan. give Demikian pula effect to. ketika pokok There will be a anggur lot dan of pressures. ranting-rantingnya mulai menjadi subur dan Likewise, the bertumbuh, vines and the pasti branches, akan as ada they tantangan dan grow tekanan. larger, Udah pasti. there will be a lot of Padahal pressures setiap too. kita juga berdoa, Tuhan This is a biarkan semua definite kami thing. diangkat menjadi While kepala we dan pray, bukan God, ekor. Karena allow sesuai dengan us to janjimu be kami akan promoted, naik to be head dan and tidak not the tail, turun. just like as Sekalipun you mungkin dalam promised, perjalanannya ada to jalan rise menurun, and tapi not to semuanya fall. dalam proses naik God will tinggi. Oh, anoint Tuhan us. akan angkat, God will Tuhan akan urapi, always Tuhan promote akan pakai us. kami, Tuhan God akan will naikkan kami jadi give us kepala, Tuhan akan breakthrough. promosikan, In a ada career, breakthrough, ada there will be pengangkatan promotions. jabatan, Wow, karir God yang used us meningkat, keuangan yang amazingly. ditambahkan. Will Wow, give a lot of Tuhan pakai impact. kita makin Wow, it luar seems biasa, like you urapi makin promoted you. bawa dampak The yang besar. branch Itu is makin naik growing tuh. and growing Wah, and makin naik, growing. The makin tree subur, are makin getting tumbuh. larger. Buahnya Wow. makin deras, makin lebat, And daunnya you juga know that berimbun. along Wah, with subur all those sekali tanamannya. promotion, there will Tahukah be a lot of bersamaan dengan pressures and semua challenges. peninggian itu juga datang tantangan dan That datang is proses, datang why tekanan. the Bible say Untuk if you are itulah Alkitab branches, berkata, kalau then you kamu have to jadi abide carang, in the vine, kamu harus because the menempel. challenges will come. Karena kalau enggak, And when the maka challenges rintangan itu akan come, the datang, tantangan branches itu akan may datang, bisa wither. jadi And when patah you dan wither, kering. then the Dan branches patah will dan be kering kamu akan collected and dibuang burned. untuk dibakar, sudah tidak ada That is gunanya lagi. why, as you Dan face the kenyataannya challenges, tantangan as you ada di grow, mana-mana. as you Apalagi ketika kita are being bertumbuh, lifted ketika kita higher and beranjak higher in your dewasa, calling, kita makin the Bible diangkat sama says, Tuhan. abide Tuhan in berkata, Him. makin Abide melekat, in Him even more, just like the makin branch to nempel its true vine. seperti Let's carang. look at the verse Dan 4. yang ketiga, Bapak Ibu Saudara, Let's look at the coba lihat verse ayat yang 4, keempat okay? dari firman yang kita baca. Lihat ayat yang keempat. This is the word of God. Oke? Abide in me, Dari demikian and firman I Tuhan. in you. As the Tinggallah di branch dalam aku cannot bear fruit by itself, dan aku di dalam unless kamu. it abides Sama in the seperti vine. ranting tidak dapat Neither berbuah can dari you, dirinya sendiri, kalau ia tidak unless you tinggal pada abide pokok in me. anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jika Point kamu 3 tidak is tinggal why di dalam aku. you Yang have to ketiga adalah abide kenapa in the Anda vine, tetap because harus the menempel, branch karena will bear fruit. carang itu akan The branch cannot berbuah. bear fruit in itself, Carang tidak akan but the mengusahakan branch sendiri is tentang simply buahnya, abide in tapi the carang itu hanya vine, menempel dan and then the menerima semua nutrition nutrisi, will automatically semua flow sarapan to the yang diambil branch dari akar, until kemudian disalurkan oleh batang the end, sampai and it will kepada automatically bear fruits. ranting-ranting yang ada. Lalu All the terjadi nutrition will pembuahan dan come seterusnya. from the Tapi suplai vine to makanan the semuanya branch, akan datang dari such that it batang bears itu, a lot of sehingga fruit. dia I akan believe berbuah. everyone Lebat. that Saya stick to percaya God, semua orang yang abide in menempel Him pada will Tuhan bear pasti fruit. akan berbuah. Like what I said, Pasti akan God berubah. is love. Seperti tadi The yang saya more we katakan, draw near Allah to itu Him, kasih, the kita more we semakin become dekat dengan someone Dia, who semakin loves. kita menjadi pribadi God is yang someone who is humble. mengasihi. He Allah come itu down to adalah Allah earth yang rendah to hati. serve people. Dia turun dan So when we melayani, draw near sehingga to semakin Him, kita we melekat will learn kepadanya, to be kita pun humble akan and serve. belajar semakin rendah hati Christ dan came to
to melayani. help. Kristus Christ itu datang came untuk to menolong. show Kristus itu datang His untuk affection, His memberikan, love. And this all menunjukkan will also perhatian. live in our Semua life, itu akan hidup dalam and we kehidupan bear kita. more fruit. Dan itu akan I menjadi say, buah. why as we Dan saya abide in katakan Him, we will kenapa bear more fruit? kita melekat pada Why? Kristus, kita Because akan semakin berbuah. Gitu ya. Karena humanly Bapak Ibu Saudara, speaking, sebenarnya the heart secara is daging, deceitful, secara nothing good manusia, in tidak us. ada yang baik dalam diri kita.
Betul? Even Bahkan though we ketika kita want tahu ini to baik, change, kita mau berubah it's very juga difficult susah. for us to change. Sehingga That is ada why orang yang somebody berkata, said, "Nggak bisa lah, I sudah dari really dulu can't modelnya change. ya This is begini. just who I am. Aku tuh nggak bisa lah. I'm Aku ini memang temperamental. orangnya temperamen. I'm Aku ini emotional. memang nggak bisa I can't sabar." change. Lalu But kita menganggap as we ya sudah. abide Tapi in kalau the kita vine, melekat, believe percayalah. that the love, the Kasihnya, power of kuasanya God akan will mengalir flow dan to our life hidup and kita it will pun transform diubahkan. our life. Dan kita berbuah. And we will change. Saya tahu Roma pasal I know 7 ayat Romans 18. Coba Anda buka. chapter Roma pasal 7 ayat 18. 7 verse Paulus 18. berkata begini di dalam Roma pasal Romans 7 ayat chapter 18. 7 verse Firman Tuhan 18. berkata, Have you found sudah it? temukan? Mari kita Let's baca read ya. together. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Sebab For I aku know tahu that bahwa di nothing dalam aku, good yaitu di dwells dalam in aku me, sebagai manusia, tidak ada sesuatu yang baik. Sebab that is in my kehendak memang flesh. ada di dalam For I aku. have the desire to Tapi do bukan what is hal right, perbuat but not apa yang the baik. ability to carry Sebab it bukan out. apa yang aku kehendaki, For I do not yaitu do yang the baik, good I want, yang kuperbuat, but the melainkan apa evil yang I tidak do not kukehendaki, want is what yaitu I yang keep jahat on yang aku doing. perbuat. Jadi daging kita tuh tahu So bahwa our ada yang flesh baik, tapi know kita sendiri that tuh nggak there is a good sanggup thing, but melakukannya. we are not able to Kita carry sendiri it tuh out. nggak bisa We mengerjakannya. are not able to Karena carry memang it ya, out manusia because dengan this segala is us, the keterbatasannya, flesh, daging human dengan flesh segala with all kelemahannya. its limitation. Tapi kalau kita melekat But pada as pokok we anggur itu, abide in the sebagai vine, ranting, as a percayalah branch, karena Paulus believe, berkata, because syukur Paul said, kepada Yesus praise be yang to telah Jesus memerdekakannya. who has Syukur set karena me free. Yesus Kristus Tuhan Praise be to God adalah Allah yang mengubah because He is the one who sehingga Anda transformed tahu His siapa life. dia dulu, So dan we kemudian we bagaimana know dia who is setelah He. berjumpa dengan Kristus. So we know Nah, ketika how kita is our sudah life berbuah, after being transformed. saya teringat After ketika we are merenungkan bearing ini, fruits, after I ingat ponder upon baik-baik, this verse, sekalipun kita sudah berbuah, remember, kita even tetap though we have harus bear fruits, melekat pada we pokok still anggur have yang to utama. abide in the vine. Kita harus We still mengingatkan diri have kita to remind ourselves bahwa yang that utama bukan the buahnya. most important thing is Buah not the itu fruit. hanyalah The hasil fruit kita is just the melekat. result of Oke? us abiding in the Jadi yang vine. utama adalah So the kita most tetap important harus thing melekat is that sekalipun kita we berbuah. have to abide Kenapa? in Him, Karena ada waktunya kalau because there will be a tanaman point anggur itu kan ada as waktunya we dipanen tuh. grow a plant. Buah-buahnya harus diputus, There will dipetik, be lalu diambil. time when we have to be Selama pruned. We have ranting to itu menempel pada pokok be anggur yang pruned benar, and trimmed. sekalipun But as long tuai yang as buah-buah we itu are diambil being darinya, trimmed, as long as dia akan tetap as long as we berbuah still kembali. abide in the Kenapa? vine, Karena then we dia will keep on menempel bearing pada more fruits, even though pokok anggur. the fruits might be taken away, but we Jadi, will keep on Tuhan bearing itu more and more mengingatkan fruits bahwa because we memang abide in kamu the harus vine. melekat So supaya kamu Jesus berbuah. said, Tetapi indeed, jangan you sampai have to semua abide in buah Him to itu bear fruits. menjadi utama, But lalu kita lupa the fruits bahwa is kita not ini the harus main melekat. focus here. Ingat nggak? You should not Tahu forget nggak that you Dengar still nggak have Anda? to abide Ketika in orang-orang Him, berkata, wah even after dulu you bear zaman fruits. susah, Have you ever kamu heard ngotot about cari Tuhan. people who said, Setelah kamu "Wow, diberkati, in the past, kok malah when you berubah struggle with setia?" life, you were so Wow, in love, you dulu were drawn rajin into God, melayani, abide in Him, and you serve menyala-nyala, the Lord aktif. on Tapi fire." sekarang setelah Tuhan But now, percayakan after God pernikahan, Tuhan entrust you percayakan with anak-anak, marriage, Tuhan percayakan with karir, children, career, lalu kita memberi alasan loh, then kan we bisa give a tetap lot of pelayanan di excuses. rumah, pelayanan iya Oh, bisa, saya I percaya. can actually Dan saya serve God berkata, at teruslah jadi home. pelayan Yeah, you can dimanapun do kita that. berada. Yes, I Tapi coba tell cek, you, you have to apakah minister, you dengan have to serve semua people berkat-berkat everywhere you yang go. kita terima itu, But dengan semua with promosi, all the blessing and apakah promotion kita that ini you justru receive, tetap melekat kepada have Tuhan? you remained Atau sekarang kita ini abide sedang in sibuk Him, dengan or mengurusi buahnya? actually you are Wah, so dapat busy, banyak buah. swarmed taking Wah, care of kita the rasa kita trees? sudah cukup baik, banyak We berubah. think that Kita rasa as kita you sudah, have, bahkan if you've berkat-berkat seen a lot of Allah apa fruits, saja maka you have kuberikan received kepadamu. all your Wah, lalu kita sudah blessings, dapat nih, wah banyak as you banget nih receive berkat, all the banyak banget nih answers to buah your yang prayer. Tuhan berikan dalam hidup kita. Wow, God Apakah give you kita a lot of fokusnya ke fruits. sini atau kita But terus is your focus is memastikan there in bahwa your carang blessings ini and in nempel? your fruits? Or Ketika are you pelayanan still Tuhan besarkan, focusing ketika or make pelayanan important diberikan, ketika Tuhan the fact that you are still abiding in the vine? Penting karena itu adalah buah Is yang ministry Tuhan percayakan important? dalam hidup kita. Yes, it Tapi is lebih important dari because semua that's itu the adalah fruits pastikanlah that God kamu tetap entrusted to menetap us. pada But cara more Tuhan. than anything else, make sure that your Saya steps, your teringat ketika branches saya share still kepada abide jemaat in the vine. mengenai ketaatan I was dari reminded as kehidupan I shared Abraham. to Satu hari Tuhan the memberikan, congregation bukan? about Abraham diberikan anak. obedience in the Padahal life anak of itu adalah anak
Abraham. mujizat. At one Anak itu point, anak God gave perjanjian, Abraham firman Tuhan. children. Anak itu anak That yang is a dikasihi miraculous oleh Ishak. son. Anak yang didapat pada waktu tuanya. That is Anak yang dijanjikan someone oleh that Tuhan. is Setelah loved sekian lama dearly dia menunggu dan by dimimpi. Abraham. Tapi ingat gak?
After prosesnya. so long, they Apa? prayed for Tuhan it, berkata and kepada finally Abraham, God gave it. Remember the "Persembahkan process? Berikan God anakmu." said to Wow. Abraham, surrender, sacrifice your Bukankah son, give it to me. buah-buah itu datangnya dari Tuhan? Wow. Ya. Tapi Isn't the Tuhan itu fruits ingin comes from the mengingatkan Lord? kita Yes. bahwa fokus kita, But fokus God wants to utamanya remind us bukanlah berbuah. that the focus, Fokus our utamanya focus, main bukanlah focus tetap is pada not pokok about the anggur fruits. itu. Our main Sehingga ketika focus Abraham is di to dalam abide Kejadian pasal in the true 22, vine. Allah berkata di So dalam when ayat yang Abraham, ke-12 lalu ia in the book berfirman, of Genesis chapter ayat 22, verse ayat 12 yang it says, ke-12 ketika Tuhan berkata kepada Abraham untuk verse membawa 12, anaknya dipersembahkan, when God lalu says to Abraham betul-betul pergi to membawa bring persembahan Isaac itu, to be yaitu anaknya, sacrificed, sampai ke Abraham atas gunung. really went Lalu anaknya bertanya, to "Bapak, ini sacrifice ada kayu, Isaac ada on apinya, top lalu of the kemudian mountain. siapa yang akan And when the dikorbankan?" son Abraham asked berkata, him, "Tuhan sudah sediakan." Father, there Lalu is mereka naik ke atas dan a Abraham wood, but where is the mempersembahkan. Dan pada waktu sacrifice? Abraham Abraham ingin simply said, God menghujamkan will pedang untuk provide. As mempersembahkan Abraham is anaknya, going to ayat yang stab ke-12 firman his Tuhan son to berkata, be Kejadian sacrificed, 22:12, lalu ia berfirman, "Jangan bunuh anak God itu spoke, dan jangan kau "Don't- apa-apakan dia. don't Sebab do telah kuketahui anything to sekarang your bahwa engkau son. takut akan Now that Allah, I know that you bahwa fear kamu the Lord, terus as menempel you sama Tuhan. abide in the Bahkan vine, sekalipun kamu even dapat though you anak have kesayangan pun, received waktu your Tuhan berkata, lovely persembahkan, son, kamu berkata, even "Ya." though God says Karena yang penting sacrifice bagiku your adalah son, aku tetap berkenan pada Allah. Abraham Aku tetap still menyimpan show pada that he pokok will anggur still itu. abide in the Dan engkau vine tidak still. segan-segan untuk menyerahkan He doesn't anakmu yang hesitate when tunggal he is kepadaku. asked Lalu to Abraham sacrifice menoleh his dan son. melihat seekor domba And then jantan di Abraham belakangnya saw there yang is tanduknya tersangkut pada belukar. Abraham memanggil another domba itu, goat, a mengambil lamb domba itu, lalu there, so that he mengorbankannya sebagai sacrificed the korban lamb bakaran instead of pengganti his son. anaknya. Dan Abraham menamai And tempat then itu Tuhan Bible menyediakan. says Sebab the itu lamb sampai is sekarang dikatakan orang named di atas gunung as Tuhan God akan disediakan. provides. Untuk And kedua then the kalinya angel berserulah malaikat spoke Tuhan to dari langit Abraham, kepada Abraham, katanya, "Aku bersumpah demi as diriku you sendiri, have demikian firman been Tuhan, karena obedient, engkau telah berbuat that demikian, you don't dan even engkau tidak hesitate to segan-segan give untuk your son, menyerahkan anakmu yang your tunggal only son, then I will kepadaku, bless you maka aku even akan more. memberkati In engkau abundance, berlimpah-limpah I dan membuat will keturunanmu sangat banyak. give Aku you, buat I will kamu sebagai make carang you berbuah the lebat. branches that grows a Karena lot kamu of sendiri tahu berbuah fruits, lebat, buah because itu you harus panen. abide, you continue Tapi to selama abide kamu in the terus vine. melekat kepadaku, aku buat kamu Continue berbuah to lagi, bear berbuah fruits. lagi, Continue to berbuah bear lagi, fruits. berbuah lagi. Indeed, we have to keep Memang on kita bearing semua fruit, harus berbuah. but our focus, the main Fokus thing, kita is not about bearing yang fruits, utama bukan pada buah itu, but to abide in pada Him. melekat Verse 7. di pokok anggurnya. From the Ayat yang chapter ke-7 dari 15, pasal yang ke-15. Yohanes pasal 15 ayat yang I ke-7. come to the last Saya sampai point, kepada bagian my yang terakhir, Bapak Ibu sharing. Saudara sekalian. If you abide in me and Jikalau my kamu words tinggal di abide dalam in aku you, dan firmanku ask whatever tinggal di you dalam wish, kamu, and it will mintalah be apa done for saja yang you. kamu kehendaki, By this dan my kamu akan Father is menerimanya. glorified, that Dalam you hal bear inilah much Bapakku fruit, dipermuliakan, and so prove yaitu jika kamu to be my berbuah disciples. banyak, dan dengan demikian kamu adalah I'll call murid-muridku. Maria Saya to panggil Maria prepare untuk the music. mempersiapkan diri. Bapak Ibu Saudara sekalian, di akhir khotbah Brother saya and sisters, sederhana at sih. the end of my Saya hanya sharing, ingin I mengajak just want Anda to invite untuk you coba to kembali mengingat remember seberapa melekat how much kita have we kepada pokok abide anggur itu. in the vine Sebagai carang, as a branch. seberapa How much have we dekat drawn kita near to kepadanya. Him? See, Lihatlah, Bible says, Alkitab if you berkata, abide kalau kamu tinggal in di dalam me aku dan firman-Ku and my tinggal word di dalam. abide in you, Coba renungkan let's ponder how seberapa much banyak time waktu have yang we kita sudah give persembahkan atau kita have we luangkan spent kembali untuk to come ada di in dalam our quiet saat-saat teduh prayer, kita. quiet time, Waktu-waktu spesial untuk special berdoa dedicated bersama time to be alone sendiri. with Him, Oke, di ruang Anda sendiri, or maybe with your atau mungkin family. dengan keluarga. Sudah berapa lama, How long, sudah berapa how banyak much Anda meluangkan waktu have untuk you spent merenungkan to firman-Mu? ponder upon the word Oke, of God? berbahagialah orang yang Blessed is the man kesukaannya whose ialah Taurat delight Tuhan, is in yang the law of the merenungkannya Lord, siang dan malam. and on his Dia law he seperti meditates pohon day yang and ditanam night. di tepi aliran air, sungai, He is like a yang tree menghasilkan planted buahnya by the pada streams musimnya of dan tidak water pernah layu daunnya. that yields its fruit in its season, Subur, and its leaf does not wither. berbuah, It's always berbuah. grow fruit, Sudah berapa grow fruit. banyak waktu yang kita luangkan untuk How much merenungkan time kembali have we firman-Mu, spent to ponder upon the untuk word, beribadah, untuk mencari to wajahnya, pray, to untuk worship, to bersekutu dengan seek his pribadinya. face, to have Berapa fellowship banyak waktu yang with him? sudah kita luangkan, atau How bahkan much time mungkin have kita we sudah spent? banyak mengabaikannya. Or even Saat maybe teduh we kita have sudah mulai, compromised waktunya it. sudah mulai kacau balau. A quiet time is already Firman so sudah messed bukan up. lagi yang utama. Word
of God is no longer Bahkan the mungkin main ibadah juga focus, sudah or even terbengkalai, worship sudah merasa time biasa dan jenuh.
we feel like Ayo Bapak Ibu Saudara so sekalian, kembali tired lagi. with the Sunday service. Kembali lagi. Let's Lekatkan come dirimu. back again. Lekatkan dirimu seperti cara Let's draw near to nempel Him, pada abide in Him, pokok anggur. just like the branch Oke? abide in its Mari kita vine. Okay? perbaharui kerinduan Let's kita renew akan our bersekutu dengan longing, Dia, our desires merenungkan to have firman-Nya, fellowship with Him, berjalan to setiap ponder hari upon dalam His word, tuntunan dan to kehendaknya, walk merindukan with each hal-hal step, yang rohani, always pelayanan, long for Him to CG, be with us, komunitas. Wow. to long for Biarkan something semua spiritual, hal itu bangkit ministry, dalam hati CG, kita. Melekat terus pada community Tuhan, in the pada church. kehendaknya, pada Let hadiratnya, all of this pada pokok arise anggur yang in benar your itu. heart again, Haleluya, to haleluya, abide haleluya. in His vine. Hallelujah, hallelujah. Dekat padamu, itu rinduku. Dekat aku, kau pun menunggu. Haleluya. That is Ada eternal kasih yang love. abadi. Aku sangka ku temu Aku datang I kepadamu come to ya your Tuhan. presence, Lord. satu Kamu You are adalah the pokok true anggur vine. yang benar. abadi. Kami semua I am adalah all, we are all ranting-rantingnya. your branches. Kau You are adalah the source. sumber. Kau You are adalah everything. segalanya. Kau adalah pribadi yang You are kami someone that we perlukan. need. Kau You are adalah the only satu-satunya. Kami semua We are adalah all ranting. branches. Kami semua We adalah are all carang. branches. Dan And our main calling is to abide in our true vine. Because karena we kami know, tahu bahwa sebagai pohon, as a sebagai branch ranting, of a tree, pasti there akan will ada be proses. process. pasti There akan will ada be a proses. process. Menyatakan Kebesaranmu mengejar hadirmu dalam hidup. Mari sama-sama kita nyanyikan dari awal. Mari nyanyikan kembali, katakan dekat padamu itu rinduku. Dekat padamu itu rinduku. Setiap kataku kau pun menunggu. Setiap kataku kau pun menunggu. Tak kusangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Mari angkat tangan kita sama-sama, katakan memandang wajahmu, memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku, dalam hidupku. Oh, membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidup. Mari sembah Dia. Mirada gasyana namaya ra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 . Inakoshi mananariana namarararararara. Shurirala kaya rara. Hierera
Bring us back, bring us back, bring us back. Bring us back to stay close, to stick to you. Yesus adalah Jesus pokok is anggur the vine, benar. the true vine. Kita semua We are adalah all cara. His branches. Kita We are dipanggil called untuk melekat to kepadanya, stick to terus Him, melekat. to stick to Him. Karena Tuhan Because tahu God knows bahwa sebagai cara, that as a sebagai branch, tanaman as a plant, atau tumbuhan, as a plant, maka harus dibersihkan there has to be a time to be dengan tujuan pruned dia berbuah lebat. so that it will bear Dan much pasti ada fruit. proses. There will be Kan process. dikatakan, pasti ada proses. There must be a Pasti ada process proses. for you to go Pasti through. ada proses There will be pengikusan, pruning time, pemotongan, like the keinginan-keinginan things of the daging yang flesh that you melekat. desires. Karena Because firman the word Allah of itu the tajam Lord kemana-mana. is like a two-edged Yang sword. memisahkan, yang masuk It sampai search ke you dalam until the lubuk, depth of sampai your di heart. kedalaman hatimu, memisahkan. It differentiates which one is the flesh desire that is not pleasing to God, which one is the one that is pleasing to Him. Dan itu akan mengiris, It will be akan pruned. memotong. There will be pruning time. It will be shaped. It will be sharpened. Wah, dipertemukan You might be dengan situasi faced with a yang challenging sebenarnya situation, untuk membuat but the purpose is always to make you bear much fruit. selama Anda So long as you continue to stick to Him, proses itu, then the process will make you mature. The process will not tidak akan break you, tapi justru but it will make you bear much fruit. God Tuhan says, berkata, stick, melekatlah, karena di stick to dalam Him. pertumbuhan itu Because during the process there will be challenges, pressures, there will pasti be akan ada rintangan. Pasti. processes. Karena semua proses Because dewasa, all those proses things pertumbuhan for pasti you ada to go through is to make you Kamu akan mature, sanggup menghadapinya. Kamu but you akan will be bisa able to menghadapinya. bear it. Kenapa? Why? Karena Because kamu you terus always melekat kepada continue to stick to the pokok. Dan itu vine, yang membuat kau and it menjadi will make ranting you yang kokoh. a strong Ranting yang branch, kuat, yang a makin strong mencari, branch makin that grows tumbuh bigger, besar, stronger. tumbuh besar, tumbuh besar. And God says, Dan Tuhan berkata, continue to abide in Him, karena dengan because berkat when you kamu abide akan in Him, besar. you'll bear much fruit. Tapi ingat, But remember, fokus the utamanya, focus is not to bear much fruit, fokus utamanya. but to abide in Him. Oke? If you today you are bearing much fruit, Kalau Anda hari ini diberkati, if you are being expanded today, if your capacity is being increased, make sure that all the fruits will not make you detached to the true vine. Continue to abide in Him, Karena ketika ini dipanen, because as you continue to abide in Him, then you will continue to grow, bear fruits. Tuhan memberkatimu. Mari angkat Let's raise tangan, your Bapak, hand, Ibu, saudara brother sekalian. and sisters. Pulihkanlah, Restore saat-saat restores our quiet times. Pulihkanlah komitmen, Restore kerinduan our kami commitment, untuk merenungkan our Taurat-Mu longing, siang dan desires malam. to ponder upon your Sehingga word kami subur, the days and night. berbuah So we pada continue to musimnya, bear dan fruits tidak pernah layu during daun. its season Rita and will Mahasyakata never wither. Kararabatakarararabaraba. Munculkan lagi ya Tuhan Praise kerinduan-kerinduan akan Give us the hadirat-Mu, desires, rasa haus dan longing, lapar akan firman-Mu, hungry and thirsty for your rindu word. untuk berjalan setiap There hari is dalam longing kehendak to dan always kebenaran-Mu, step, rindu untuk to always melayani, walk berkomunitas. on Wah, your munculkan plan itu kembali and ya Tuhan. desires. Mahatakasyomanakaranamarama. Biarkan kami terus melekat. Let us Biarkan always kami terus abide. melekat. Let us Biarkan always kami terus abide. melekat. Let us always Melekat abide. kepada pokok anggur yang benar itu. Abide Kami to the adalah true vine. carang-carang. We are the Kami adalah branches. carang-carang. We are the Kami branches. adalah carang-carang We are your yang branches, terus berbuah, which yang will terus grow, melekat, yang terus bear melekat, much yang fruit. terus melekat, yang terus Continue melekat. to abide. Haleluya. Continue to abide. Continue to abide. Memandang wajah-Mu, mengikuti kebaikan-Mu,
mengejar hadir-Mu dalam hidupku. Oh, membawa sembahku, membawa sembahku, menyatakan kebesaran-Mu, mengejar hadir-Mu dalam hidupku, mengejar hadir-Mu dalam hidupku, mengejar hadir-Mu di dalam hidup. Mari angkat tanganmu, tetap Let's angkat raise your tanganmu. hand. Continue to raise your hand. Bapak, kami mengangkat tangan kami, Father, we raise our hand. mengulurkan tangan kami ke sorga. Reach out to you in Kami heaven. ingin terus ada di dalam hadirat-Mu. We want to continue to stay in your Tangan kami presence. biarkan naik sampai ke Let sorga. our hands Hati kami continue to sampai ke sana. extend to heaven. Sebagai carang, Our hearts sebagai ranting, raised to biarkan heaven. kami terus As a melekat pada branch, pokok anggur. let us continue to Melekat abide pada to pokok you. anggur. Engkau adalah Abide in our sentral true dari vine. kehidupan kami. You are the Engkau adalah central of segalanya, our Engkau adalah life. yang terutama. You are Engkau adalah everything in our satu-satunya. life. You are Engkau the adalah only sumber. one Engkau in our life. segalanya bagi You are the kami. source and everything in our life. Kami melekat kepadamu. And we are abiding in Kami you. melekat kepadamu. We abide in Dan you. dari sana And from there, kami akan dibersihkan. we will be pruned. We will be cleansed until we continue to be like Christ, to grow much fruit. And from there, you continue to promote us, to lift us higher. With all the challenges, we will be able to bear it because we will be bear much fruit. And you will continue to be the first thing in our life, more than all the blessings in our life. Thank you, God. God bless our way in and way out. Wherever you go, you will be blessed. The peace from God, the love from Jesus, and the fellowship with the Holy Spirit will be with you. Wherever you go, God will make you succeed. And everything here is not only for you, but will also overflow to your descendants. And we receive all the blessings in the name of Jesus. Hallelujah. Together we say, Amen. God bless you all. God bless you.